Înierașerie, studenți în gunie uiavlare și vreni genzine uiavia ce pe salamlamata, da vezi ne cu săclantaragană, îi duzine suțiavma, ce vaș patșalăh pedagogică universitetnie, patșalăh domin deputatia Alena Aršinova Gilzeșitre. Патшалық домин депутатжы Алена Аршинова чималданақ студентсен общежитие бе балашры. Веренегензен мінле условезенче пұрынны бе қызықланжы. Алена Игоревна студентсен общежитиенче пұрынны жын түлемелі хаксен біргеде итса білжі. Куені бе университетра евырлық сәм жүк. Аза елдер едеп егебінде вұн вешім үшілді, Раши Федерациян верену шинчен калаган шыны саққын вая герзен, Рашири верену заведені зенчен чылайжы, студентсен общежитиенче пұрынны жын түлемелі хага, малдан хинчен чылай үстерзе янычы. Паллах шага Веренеген Шамрыксембе візіне шамышне пиде кымылзырландарнычы. Патшалық думин депутатчы каланадырық шағы дуба теплешленіх ішін лару дұру лайхене ұлжынна. Нумай верене заведені зінчей общежитере хаксем сезінмелек чакна. Візім үлімрен үсі ангай чырдезе вара терісле зәхтіріш. Малашне вара общежитере пұрынышын түлемелі ергене де ұлыштарашын. Шамнамай общежитезінде шочек семлартмала. Кувара чилай перегетлерек пұрынмамай барад. Студент сен түлев хайгы де чагад. Малашне хиттелев земде бызык. Единая Россия партия пужарвебе шержевра пилік шербасейн проект онышлы пұрнышлан забырад. Шакшинили Хульянов Яджили Чаваш Патшалах университет не дегадеть. Строитель земежи и гибенде вынултым ишылда буженеч. Алена Аршинова финансты доминжи лару дуру савандармайс пулинге. Студент сен общежитие зене мелли условий земду забара сенебе пур енлен торышслай шлесыне балыртре. Республика Гларамвали Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.